Que ce soit من le lancement تاع l'exploitation de la mine et la commercialisation en fait. Parce que nous avons commencé, maintenant c'est pour commercialiser, comme je l'ai dit, en attendant la réalisation des usines, mais également vous avez tous les projets d'infrastructure. Monsieur le Wali va pouvoir en parler mieux que moi. Il y a surtout le lancement de la réalisation de la voie ferrée qui va relier la mine de Gara Djebilet à Béchar. Comme vous le savez, ça a été inauguré par Monsieur le Président de la République, par les ministres concernés. C'est un travail qui est en train de se dérouler. Comme je l'ai dit, donc la mine, nous, on va commencer, إن شاء الله, à commercialiser à partir du mois de mars. المشروع الضخم، المشروع التاريخي اللي هو غار جبيلات، اللي كان ساكنة ولاية تندوف وكل السكان الجزائري ينتظرون استغلاله، يعني القرار التاريخي باستغلال هذا المنجم. اليوم جاء هذا الاجتماع بطلب منا من التقاء مع السيد المدير العام مؤسسة فيرال وكل الخبراء في هذا والشركاء في هذا الجانب هذا. الهدف الاساسي هو انه اولا نعرف المراحل التي وصلت اليها هذا المشروع هذا، تجسيد لقرار السيد الجمهورية لاستغلاله في اقرب الاجال، هذه من ناحيه. ومن ناحية ثانية هو اننا نعرف ما هي المحاور والمجالات التي تتدخل فيها السلطات المحلية.